et ma hakkaksin näitama inimestele, millega on nende füüsilised sümptomid seotud, kus see on saanud alguse, miks see on üldse sinu kehas tekkinud, mis sündmus sellele eelnes, kuidas see on siis niimoodi lahti rullunud sulle sümptomiks, see on nagu punase vaiba lõpus, ei tule sulle šampanjaklaasikene till, vaid tuleb nagu see sümptom oma uskumuste, mustritega, tunnustega, emotsioonidega. Sest et mõistus tahab tegelikult aru saada, mida ma saan teha, et seda enam ei tekiks. Sest et kui sa tegelikult ära ei tuvastaks, miks sul küllus ei voola või miks sul armastus ei voola, seal ei pea selleks olema sümptomid. Kui sul on füüsiline sümptom, mis on kestnud, eskaleerunud, minu keharakk reageerib konkreetsele sündmusele, emotsioonile ja sul tuleb see ära tuvastada. Sul on vaja läbi näha, sa saad ärgata iseendasse, sa saad hakata läbi nägema iseennast. Mul oli hiljaaegu just üks 85-aastane aega, saad aru, ainult tund aega ja kõik tuli nähtavale, mis tal nähtavale pidi tulema, tal on nii, et oh my god, siis sellepärast, uskumatu, et ma varem ei pannud tähele, uskumatu, et ma varem peitsin seda emotsiooni. Seni kuni sina arvad, et sinu mis tahes sümptom on paratamatus või on geen, siis sa jääd sinna ohvri lõksu, ei hakkagi iseendast läbi nägema, sa isegi ei püüa. Ja siis need sümptomid jäävad meile mõistatuseks. Mul olid emotsioonid lugus, ma olin jumala mõistuses, aga ometigi ma hakkasin küsitlema. Ma sain aru, et ma ei saa nii edasi lasta. Ma ei saa nii edasi lasta, et mu kodu on tablette täis. Ma ei saa nii edasi lasta, et ma käin iga kuu erinevate arstide juures. See ei tundunud loogiline. Hakka panema tähele, mis sinu keha sees toimub. Hakka panema tähele, mis emotsioonid sinu sees toimuvad. Mida sa tegelikult sisaldad? Tunded, mõtted, emotsioonid, reageeringud, traumad. Need häki läbi.